Here is the central control room of the tunnel boring machine, and every digging and every drilling step of this giant machine is operated and controlled here. 那个，你感觉到台车往上走了吗？有没有感觉到台车往上走？再往上走了，好。因为我是在新疆师范大学毕业的，然后经过几年的工作经历之后，又回到新疆来建设新疆。对于我个人来说，也是对这份热土的一份答卷吧。还有就是咱们这个工程呢，是一个民心工程，建设这条隧道还是特别有荣誉感的。I'm now in the main tunnel, which is under construction. After it is completed, it is a carriageway. Compared with the central heading tunnel, it is excavated by the traditional method. 我们的爆破是有时差的，我们整个断面先把掏心掏出来，完了之后一圈一圈的起爆，最后到最边上的周边眼。我们每次进尺基本上3到5米，自己从前到后一直参建这个隧道，修成以后会给地方的人民带来交通便利，每当想到这里的时候，内心都会感到无比的自豪、骄傲。